¿Qué inician? Mi nombre es Andrés Felipe Galvis, equipo que sea lo que Dios quiera. Vamos para categoría intermedio de Wolf Games. Parámetros. Vamos a los parámetros. Caja. Inician 0 para los 24. Barra. 135 libras. Estoy 45. 45 acá, con barra ya. de 20 kilogramos. Gracias. Y en la mano. La colchoneta en la mano. Para los handstand push-ups. Listo, muchas gracias. Cuando quiera, Juan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, va. Abro.
Últimas 5, últimas 5. Bien. Vamos 20. Dale, fuerte, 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 fuerte. Eso es. Rápido. Dale. Sólido, sólido, eso es. Dale. Seis, 12, 6-12. tienes 2 minutos de descanso. Agüita, por Ve, quiere agua. ¿Qué onda, sopa? Seis 12. Ya 1 minuto. Tú tranquilo. ¿Ahí cuánto le va a subir? Ahora ayúdame a subir. Quedan 15. Vamos en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, va. Sólido. Bien. Vamos a descansar. A los 50 de Quedan 30. Un poquito más. Yo voy a hacer esta ya. ¿Aquí cuánto haría? ¿3.25? Ya creo que bien. ¿Qué tiempo va a total? 8:45. Tenés las 20. Ponla hasta 10 por ahí. No, no, de 30. Ahora tengo la pierna así. Pero mueva. Mucha peor, me faltó uno en el handstand push. Al último. ¿Cada 9? 9. No es por si haces solo una jugada de 10. No, no. Tengo que dejarme pensar bastante, ¿veis? Haga ese en la última, lo intenta otra.
¿Oíste? Sacamos un poquito para atrás. No cae desarmar, no cae desarmar la rodilla. 30 segundos de descanso. 10:30. No, amor, tienen que empezar a los 10:45 por ahí. Ya lo di 45. Faltando 10. Quedan 10. 10. 9. Dale, 3. Fuerte las piernas. Ya. Dale. No puede ser el mismo peso. Duro. Dale. Disco de 10 libras. Disco de 45 libras. Disco de 45 libras. Y disco de 45 libras. ¿Cuánto hay ahí? 335.